tere tulemast tagasi vaatama saadet Meistritöökojas, kus täna on meil ka siin saates üks väga eriline meister kohal. Tere Jüri, tere tulemast. Tervist. Siin on nüüd nii palju ilusat siin laual. See on midagi, mis on sinu kätetöö, mille juurde me tuleme hetke pärast ka. Aga lühidalt, Jüri, kes sa oled, kus sa tuled? Et olen Jüri Heinla, tulen siis samast Pelgulinnast. Ja et sündin olen paraku Siberis, vanemad olid küüditatud, poliitvangid. Ja siis asusime elama Eestisse tagasi. Ma olin siis väga noor. Koolis käisin Tallinna kesklinnas, Liivala ja Südalinna praeguses gümnaasiumis. Hiljem siis lõpetasin kutsekooli siin samas Tehnika tänaval, raudteekool. Õppisin, omandasin siis kutsehariduse, elektrik, luksep, automaatika. 3,5 aastat käin seal. See olen erinevates kohtades töödanud sellel ameti peal. Hiljem siis alustasin oma ettevõttega toidustus. Oli kaks toidustusettevõtet, kaks bistrood. Ja on ka vahepeal sellised kukkumisi olnud. Olen vanglas istunud oma tegude eest. Ja hiljem siis saanud vanglas kuulnud selgelt Jumala häält, et on võimalus välja tulla sellest. Ja siis hakkasin sellega tegelema ja asusin meeleparandusele ja läksin Lootsu külla ja seal siis sain uuesti või siis uuesti, seal sündisin uuesti, nii kui öeldakse, püha vaimuga täidetud ja hakkasin meelt parandama, mitte päeva pealt, aga step by step. Kui väga hea ja väga eriline, et kuulda lugusid päriselt sellest, mis on toimunud, kus on tuldud läbi ja kuhu on ka jutud välja. See juba nimetas, et osutus küla ka, aga selle juurde me tuleme tagasi. Nüüd kõigepealt ma tahan tulla selle juurde, mis siin laual on. Ma tean, see juba käepigistus oli siuke, et ma saan aru, et sa teed kättega tööd. Ja kättetööd sa teed palju erinevat igasugust, aga mis need siin on? Sa oled klaasi kunstnik. Jaa, sellega on ka üks, kõik kaua läbi Jumalal, sest see oli ka teitsa nii, et ma olin Lootsu külas. Ma näitan teile, leidsin selle, kuna ma koristasin selle ühte töökoja ruumi. See on siis klaasi nuga õliga, see sama, just see sama originaal veel, kuigi ta on saanud juba siin vigastada. Ja see vaskfoolium teip. Ja ma ei tea, mis see on, ma teadsin, mis see on. Ja ille ma sain aru, et see on see Tiffany, ehk siis Tiffany lint. Mul oli näiteks kaks asja, aga Märt on öelnud, et piiskop Märt Vähi, et kui sul on mingi tahe, siis hakka pihta sellega, mis sul on. Ja mul oli tahe. Ja need kaks asja ja ille ma leidsin, sain siis klaasitükid, värvilised. Ja Märt julgustas ja isegi finanseeris seda Lootsu külas, kui ma olin juba programmi läbinud. Ma võin tegeleda sellega, andis mulle oma ruumid ja raha, et ma saaksin remonti teha ja klaasi osta ja materjali. Ja vaikselt hakkasin proovima. Esimesed asjad olid sellised lihtsamad, sellised lilled ja esimene oli üldse mesilane, mis Märdile väga meeldis. Nad oli muidugi palju väiksem, aga väga robustne, aga see on nüüd siis nüüd juba. Ja Märt oli väga innustanud ja nii ta väikselt hakkas arenema mul. Ja sellega sa tegeled igapäevaselt või sellega sa oled, kaua sa juba oled tegelenud sellega? No 3 aastat juba on tehtud ja. Ja juba tulevad sellised. Ma sain olla praktikal töötukassa kaudu Dolores Hoffmanni galeriis ja siis seal õppisin juurde meistrikest veel ja olen ka teinud, ma räägin, see on nüüd teine, see on fuusion, see on siis klaasisulatus. Seda ma õppisin Soomes ühe meistri käel, aga seda ma jahjus teha, see on seal tehtud. Aga ma olen jäänud ikkagi selle vitraasi ja Tiffany juurde. See on väga kift kõik ja ma saan aru, et siin on erinevalt tööriistad ka, et kiiresti mingi ülevaade sellest, et mis mida teeb. No põhitööriistad on siis jootekolb, üks väiksem või mis saab reguleerida. See on siis nüüd konkreetselt töös olnud kogu aeg. Siis on klaasi nuga, klaasi noad erinevad. Siis murdmistangid, siis kontuurilõikedangid. Ja siis seda klaasi, see on teemant käia siis pea, mis veega siis lifib. Seda klaasi karestab, et saaks peale liimida Tiffany lindi, muidu ta ei hakka külge. Edasi siis tina, et ma siis joodan siis selle
selle joodan need kokku omavahel need segmendid. Et kiiruga näitan, siis on ingli tiib. Mm-hmm. Ingli tiib. Kuskil oli ingli pea ka. Kuskile ta on jooksma näin. Aga võibolla ta on kotis, aga jah. Mm-hmm. Ja siis ümber tuleb see nii aura. Mm-hmm. Lõpuks ta saab selline. Mm-hmm. Ja muud midagi, sellise südame saab teha. Aknõelaga või riss. Ma saan aru, et neid oli tehtud Ukraina värvidest. Jaa, ma jagasin need laiali ja need on kõik, need on küsimas käidud, isegi Soomest on seal galeriis käidud otsimas, aga paraku peab juurde tegema, jah. Väga elus, ma oleks võinud külge panna endale. Jaa, aga sellise ma nagu tulevikus, et noh, kui workshopping tuleb, siis et iga üks on võimeline sellise valmis tegema, tunni, kahe tunni jooksul. Aha, teed see nii, jah? Et panna, ma tahan kedagi nagu ka nakatada sellega, ma ise olen nakatunud. Ei, väga lahe. Ma saan aru, et see klaasitöö on jõudnud sellest, mis siin laual on ka kaugemale. Et siin on meil pilt olemas kaasas ka sul, et kus see on ja mis see osa sul sellest? Sellega on üks huvitav lugu, noh, jällegi see on ka jumala juhatus. Meister siis Tolor Sohmani juures ei oleks jõudnud valmis oma töödega esimese augustiks ja helistas mulle. Ja ma olin just see hetk linna minemas, ma olin Lootuse külas, mul oli programm läbi. Et Jüri, kus sa oled, kas sa linna saad tulla, et mul on su abi vaja. Ma ütlesin, jah, ma just olen linna tulemas. Ja läksin siis meistri töökohta, ütleb, et kas sa saad appi tulla, meil on vaja üks akem, ma ei jõua valmis üksida. Ma ütlesin, loomulikult, ma olen näit igatsenud seda. Ja siis selle ma sain otsast lõpun ise kaasa teha. Ja ka, see on Oleviste kiriku kolm akend seal Maarja kabeli kõrval. Väga ilus, uskumatu. See on tõepoolest, nagu sa ise ütlesid, jumala juhtimine ja meistri kätte. Kunstnik on muidugi Dolores Hoffmann ise, mm-hmm. aga meie oleme siis meistrid, kes olid selle juures. Valmis. Mm-hmm. Käsitööd on muud ka. Mis see on? See on Votsuküla sauna, sees ruumis, sõike vihahoidne või riiete nagi. Märt Vähi andis mulle kaks või kolm vana põdrasarvi, ütles, kuule, kas sa nendega saa midagi teha. Läksin saekaatesse, mõtlesin natuke, aga lihvisin maha, lasin leeklambiga natuke pruunimaks, lakkisin üle. Kuskilt ma saagisin mingid segmendid ja siis panin kaks kruvi ise pärast märkasin, et täpselt nagu silmad ja suu. Ja. Mm-hmm. Ja siis nad panid selle sinu sauna ja ruumi. Mm-hmm. Ma saan, et on ka teisi hobisid, midagi, mis on südamelähele aktiivne mees, sa oled ka? No sport on olnud mul rapsusadek, et noores põllust ma tegin maandust ja siis hiljem hakkasin pedaale sõtkuma, et ratas nagu. Mm-hmm. Ja no siin on kõhtleks tühjaks vahepeal siis. Võtsin väikse burgeri, jah. Ja, aga sa tegeled veel ka vabatahtliku tööga? Jaa, mul on sõike ühe mehe, no ta ei ole ka ametlik, ühe mehe sõike catering, et mul on kaks pannkoogi panni ja sel hetkel ma olin siis toidupangas, et mulle meeldib süüa teha, jah, mm-hmm. sõike hobi. Mm-hmm. Ja siin on samuti pilt kirikust? Jaa, Eelime kogudus, kus ma siis olen koguduse liige ja et seal teenin ka oma kätega, mis Jumal on mulle annid annud. Mm-hmm. Remonti on tehtud nüüd ja eelmine aasta. Väga ilus maja. Ja. Nii, siis on veel mõned pildid sul kaasas. Kes see tegelane on? See on mu pere, see on mu tütrepoeg, Joosep. Mm-hmm. Väga armas. Ja ka see tütrest on pilt, kui ma ei eksi. Ja see on mu tütar. Üks noorem piltest. Mm-hmm. Ma saan aru, väga ilus ja ja väga eriline on see, et jõutakse palju teha ja sa oled ka ise jõudnud palju teha oma elus ja mitmel tasandil toimetanud, nagu siis ütles, et Siberis sündinud, tulnud tagasi Eestimaale, koolid kõik läbinud ja käinud ka raskema teekonna läbi. Ja. Aga enne veel võibolla, kui me jätkame, siis lihtsalt tahaksime võibolla tullagi selle juurde, et sa ütlesid, et sa sattusid vanglasse oma tegude eest vastutama, aga eelkõige tahaks võibolla tulla selle juurde, et mis seal vanglas siis sündima hakkas, et sa ütlesid, et sa kuulsid Jumala häält. Mis see tähendab? No see oli nii, et ma olin nüüd viimas korda siis 2018. Mul ei olnud elukohta, ma olin oma majandamistega ennast pankrotti majandanud ja mul oli nagu elamismind ei olnud ja ma tulin Soomest ära töölt otsa ja tulin Eestisse kõik raha, mis mul oli. No, läks hotelli peale või hostelse peale ja jäin tänavale ja sealt oli muidugi kaks sammu oli. Olin vanglas, 8 kuud oli karistus viimane ja mingil hetkel enne vabanemist ma sain aru, et mul ei ole tegelikult reaalselt kuhugi minna. Ja kui ma lähen välja, siis ma olen mingi aja pärast tagasi trellidega.
Ja ma olin niuks rahastus, et ma isegi ei suutnud, isegi tahtnud endale otsa vaata. Ma olin nagu enda peale nii nördinud. Ja siis muidugi paraku sai hingevaenlane mind kätte ja hakkas mulle edasi genereerima mulle mõtteid, mida ma ise siis nagu enesetapu mõtteid ja mingil hetkel need, ma ei saanud magada, no, lihtsalt mul lihtsalt ei tulnud tund, sest need mõtted segasid mul kogu ära, noh, magamust. Ja tulid meelde vanaema sõnad, et vanaema, ma ei tea, miks ma õppisin pähe, kuna me ei saa palve. Ja see oli mul nagu meelde, sest noh, lammed on mõtted lugedes, need jääte magama ja vii seda hingevaenlast ka eemale. Ja ma hakkasin lugema seda meie isa palvet nii kaua, kui ma jäin magama, sest ma seda hetke ei mäleta. Ma ärkasin hommikul 9 üles ja mul oli siuke nagu imestus, et miks ma magama jäin. Nagu. Ja siis ma sain aru, et seal oli vägi ja võim taga. Ja siis ma nagu käisin edasi tagasi kambris, sest ma olin uues vanglas juba. Siis, no, paraku ma jõudsin sinna ka veel, et raamatukogu oli veel lahti pakkimata. Ja ma palusin kontaktisikud, et tooks mulle vaimuliku kirjandust. Ja siis tuli Kaplan ka, Kaplan tõigi ülevaher ja ma hakkasin nagu sealt, ma sain aru, et ma saan sealt nagu edasi jõuda ja kõik need nagu enesetapu mõtted ka läksid nagu taha plaanile ja õhtul seisin, ma mäletan, ma olin üks ja kambris ka ja seisin selles nagu tall, siuke hästi samal nagu siuke talvine ilm oli ja ossi seal trellidest kinni, et see on jumal, kus on ole, et siis aita mõid, palun välja ka siis, et ma näen, et noh, liis on noh mõttes, et ma ei sõnadega. Äkki kuulin, aga mis sa mulle nagu sisse rääkis südames, mis sa mulle lubad? Siis ma nagu ehmatasin ära, aga mis mul ei ole nagu midagi lubada. Mul ei ole ju mitte midagi. Siis ma sain aru, et ma pean noh, nendes vanades elukommetes, mis illem ma sain aru, et see on meeleparandus. Ma ütlesin, ma panen kõik oma elu maha, ma hakkan valget lehed. Siis ma sain illem aru, et see nii lihtne oligi tegelikult elu muuta. Pöörata lihtsalt teine lehe ja hakata teha teise asju hoopis. Ja siis hakkas muidugi täis ka juhtuma imes. Tuli Kaplan, palvetasime, ta küsis, millest on palvet, ma ei tea, mida teha, kuhu minna, kas lootsu külla või no, pakuti mingisugust öömaja ka siin, aga no, ma olen seal korra olnud, et ei. Ja siis Kaplan sai palve keskel sai ilmutuse, täpselt, no, pärast hiljem rääkisime veel üle, et mul tuleb lootsu külla minna. Ma ei tea, on ju lootsu külast ka mitte midagi, ma mõtlesin, et see on mingi väike koht ja kus on tead, samasugused vennad nagu siin, et vanglimaas, et... Kus sa kuulnud olid üldse sellest? Mul oli mingi, no tütar mulle kunagi mainis, et isa peaks lootsu külla minema, siis ma muidugi ütlesin, ei, et see on milleks. Ja siis ma olin kuskil klippides näinud. Erko Subi oli tema tunnistus oli näinud ja siuke mul oli kuskil nagu, kuskil siin ajusopis oli midagi olemas. Ja. Aga ma ei kuulnud, et ta nii suur on, et 33 ruut või seda hektarit, et siuke terve küla. No. Ta on terve kompleks. Ta on ikka no, vantais suur. No. Seal on tiigid ja jõed ja no, arujõed ja ikka väga suur. Siin on mitmed pilte ka. Ja. See on mu lõpetamine. Ja. Just, ja et sa selle teekonna on läbinud. Aga tulekski võibolla selle loo juurde ka. Lihtsalt lähemalt, et sa olid vanglas Kaplani kaudu, sul üldse tekis see võimalus minna ja saada osa. Ja see oligi peale sinu vabanemist, ma saan aru, et lootuse küll sa sattusid. Kuidas sinna minek oli üldse? Mis need esimesed päevad endast kujutasid? Kellegi tutvusid? Mis olid mingid emotsioonid? Ennem tehti mulle siuke kiire intervju telefon teel. Ja siis vabanesin vanglast. Jaa meel oli. Võtsin viimase suitsupaki. Mis mul oli siis oju ruumis, kui ma vanglas võitsu tehta, jumal oli tänu. Viskasin prügikasti sinna lüüside vahel ja istusin bussi peale, otse palt jaama. Viimaste eurodest ostsin see, mida ingi jaadas kogu aeg, pakki kohvi ja üle sokkarud ja magusat ja rongi pileti. Ja sõitsin lootsu külla, kibuna jaama. Vennad Kristusest tulid vastu bussiga. Ja no see oli muidugi minu jaoks fantastis. Ma siia maani ütlen, see on nagu siuke fenomen, koht täielik. Seal olid hetkel, siis olid Rootsi misjonärid olid, 40 inimest. Stefan Edefors koos oma tiimiga ja hirmus palvetel me käis ja siuke soe ja südamik vastu ja tehti intervju ja ma algul vanglas kartsin, ma ei saagi sinna ka, et ma ei võibolla kõlba neile. Ma ei teanud ju, mis on nagu, jah. Mis sa seal avastama hakkasid selle aja jooksul, et kui sa sinna läksid, mis seal üldse toimuma hakkas, kuidas see protsess nagu välja näeb? No jah, siis järgmine päev juba oli siis me palve koosolek, siis tehti omiku muidu ja mis on eriti siis Rootsist, et kes tahab, nii palju ma saan igast karvud, kes tahavad tulla ette, me palvetame teie eest ja ma muidugi pikalt ei mõelnud, sest ma olin juba mõelnud, seda ma tahangi, et ma, noh, kuna ma vanglas sain juba
siukse hea tunde. Just. Ja lasin palvetada ja mingi tund aega või poolteist ma seal ees, võib-olla lõpuks mul nii halb, ma lausa nagu kõikusin seal. Vend Raima ütles, kuule mingi nüüd tööle, et meil hakkab tööpäev viita ja mul oli nii olla. Ja ma sain aru, et ma sain nagu püha vaimuga täidetud ja järgmine, ülejärgmine päev me käisime metsa istutamas. Ja äkki keset seda metsa istutust, ma istusin korra kännu peale maha, kes on rutma, suuri krokodillipisare, et ma nagu tuli siuke hirmus suur rahu peale. Mm. Ma nagu vabanesin mingist hirmsast nagu taagast või koornust. Ja. Et see oli, no, see oli siuke jumalik rahu täielik. Ja see hoidab mind kogu aeg. Nagu. Mm. Mm. Siuke hea tunne. Seal perioodi vältel, kui sa olid Lootuse külas, siis neid lugusi kindlasti on mitmeid. Et inimesi, kellega seal tutvusid, kokku said, et on igasugu rahvast on seal koos, ma tean. Aga mõni lugu võib-olla lihtsalt sellest ajast, et kui sa seal olid, mida sa seal kogesid ja nägid? Aga mida ma kogesin? Ma kogesin ühel hetkel siukest huvitavat, no see oli reaalne nägemus või ime. Mul oli seal üks vana vagun oli, kus esimesed lootusekülla elanikud olid. Hiljem see viidi minema juba vana rauaks, aga ma käisin seal palvetamas, mul oma kambrit ei olnud. Tahaks nagu üks jälle. Mul oli Jeesus pilt seal. Mul oli ta muidugi faili tulgas ka. A4 peal oli tehtud, koop ma käisin palvetamas ja siis see lasti ära koristada. Ja siis ma selle ja töötajaks küsin, et mul oli üks pilt seal, et mis sellest sai. Et ma viskasin selle lõkkesse ka koos nende vanade tiimanite asjadega. Ja ma jooksin seda saekaatri poole, see oli üks 300-400 meetrit, et noh, kas see pilt on alles, mul rohkem ei olnud neid. Ja kuskil 20 meetrit enne seda lõket lendas see pilt mu jalgade ette, kuigi ta oli juba nagu ümbert nagu ära põlend, aga see keskmine Jeesus osa lambaga, see vajus mulle jalgade ette, no, see ei saa olla juhus. Mm. Ja ma olin nii õnnelik selle üle ja lõikasin ääret sirgeks uuesti. Ja, et see, no, see oli kinnitus veel, et noh, et see... Siin mingit nalja ei ole, et see on tõsine asi. Väga eriline, üldse kogu see lugu ja see, et sa täna siin. Ma usun, et need Jumala näpu jälgi sinu elus sellisel kujul, alates juba vanaemast, kes sinu mõnest palvetas ja ka meie sa palvesu selgeks õpetas, mis kuskilt ajusopist tuli välja ja mis juhtis sind sinna just, et see on midagi nii erilist. Et võibolla lihtsalt tulles nagu nende meeste juurde, kes ei tea, ei tunne Jumalat, nii nagu ka sina kunagi ei tunnud, siis mida sa oled näinud, elades nüüd koos Jumalaga, alustades uut elu, olles perekeskel oma enda lapselapsega koos? Kuidas see sind tunnema paneb? No iga päev on, Jumala arm on iga päev uus ja minu jaoks iga päev on nii huvitav just, uued väljakutsed, uued asjad. Jumal nagu ise juhatab mul ette igasugused uusi tegemisi ja et ma vanas elus tegin ju nagu, nii öelda halba, eks? Nüüd ma saan teha ainult head. Ja mul on ikka tunne, et ma ei, nagu ei väsi ka millegi pärast seda tegemist, tuleb see pühaliku energia tuleb ka kuskilt. No minu arust kõik on hea selles uues elus ja ma olen tänulik iga päeva eest, kahe jälaga tõsen voodist üles ja et ta on varustanud mind peavarjuga ja finantside ja kõikide asjadega. Mm-hmm. Ma saan vabakutseliselt teha tööd ja ma ei oskagi nagu... Perekeskel olla. Perekeskel just see, ja, et tänu lootusega üle ma sain oma pere tagasi. Või noh, ma ei oleks elu sees saanud väikse Joosepiga mängida, kui ma oleks vana radavid ei käinud. No, milline tütar tahab sellise isale last nagu usaldada, eks ju. Et see on noh, veel siia maan, et noh, Lootuse küla on minu oks suure algustähe koht, noh, peale Jumalat siis muidugi, et Märt Vähi ja kõik need töötajad, kes seal aitasid mind, et ma, noh, ma käingi seal vahest ka nagu teenimis, et teen seal neile pannkooke vestele ja käin julgustamas, et nii palju kui mul on võimalust ja aega, et kindlasti see on nagu minu uus sünnikodu, tegelikult sünnipaik. Ma seda tahtsingi just küsida, et kas ka peale seda, kui sa lõpetasid, siin oli selle lõpetamise pilt samamoodi meil, et kui palju sa oledki sinna tagasi sattunud ja üldse, et mis on see kokkupuude täna Lootuse külaga? No ikka võimalus, korra kuus käin seal just teenimas kahe panniga ja vend Raim on vahest kutsunud süüa tegema, kui on seal mingit jõulude ajal käisin kaks päeva, et kui on nagu vaja kiiremad ajad ja rohkem nagu toitu valmistada.
Ikka võimalus on. Nüüdki lähme maikuus hakkab uue koguduse ehitamine, uue multifunktsionaalse maja, et lähme kappi betooni valama ja ventilatsioon, saun ehitati vaja ventilatsioon panna, me lähme vennaga sinna lähme aitama. Mm-hmm. Mida iganes, kui kutsutakse, mul on alati valmis. Kas on ka mingid erilisi vestlusi tekinud nendega, kes seal täna on kimbatuses enda asjadega tulles võibolla keerulistest taustast, et keegi, kes lihtsalt saab samastuda nagu mitmete pöördkäikudega enda elus. Et kas on olnud mingid vestlusi nendega, kes seal täna on? Ja alati, kui ma olen käinud, siis ma ikkagi juhtun või jumal juhatab nii ühe kui teise on tulnud rääkima ja eks nad on ka vist lugusi kuulnud, et ikka julgustan. Ma saan aru, et hea meelega kohe. Mm-hmm. Et ma ju tagant seda tagant järgi ei tea, aga eks võibolla nii mõnigi on. Et nii mõndagi on pannud mõtlema. Mm-hmm. Kuuldes minu lugu, mm-hmm. kus ma ennem olin ja kus ma nüüd olen. Et mina ju samamoodi vaatasin nüüd, kui mina alguses olin, et vaatasin, mis nende meestega on saanud seal. Vend Jaroslav ja Erko ja kõik, kus nad ennem olid ja kus nad praegu on. Mm-hmm. Ma arvan ka, et see eeskuju vorm varalt, välja tuleb see ja mida üldse lootusküla teeb, see on nii imetlusväärne jumala töö. Oh, absoluutselt. Ja nendele saab sellel kohal nagu igas mõttes selja taga seista, teades, et nad teevad head asja. Absoluutselt. Ja ka protsentuaalses mõttes just on üks parimaid 70 peale näitab, just, jah. Just, mis see lugude muutustele lugu on. Nüüd meil saad hakkab vaikselt lõppema. Aga siin lõpuosas ma lihtsalt tahaksin natuke tulla ka selle julgustuse vormi juurde. Need mehed, kes ei tunne täna jumalat, võibolla kes on oma eluga väga põhja käinud ja ei tea, mida teha, et mida sul üldse täna on nendele julgustuseks öelda, kui sa mõtled ka enda elu peale, kus sa olid? No, seda ei saa muidugi paari sõna öelda, aga no lihtsalt, et see kõik on ju tasuta, et lihtsalt proovida tuleb, no. Teil tükki küljest ära proovige ja tehke süda lahti ja pange põlved maha mehed ja üüdke jumala poole, sest no. Mina tulin kahe kile kottiga, mul mitte midagi ei olnud. Mul oli ainult üks tahe, muutama elu ära. Ja nii lihtne see ongi. Elu ei ole kerge muuta, aga kui ta ühe korra on ära muudatud ja ainult jumala abiga, siis see asi saab juhtuma. Ja laske palvetada, kui ise ei oska, siis palvet on väga lihtne, lihtsalt sõnadega, et ise aita mind. Mm-hmm. Samamoodi kui mina raputasin nii trille, aga kui ise mõtled, et oled väeti selle jaoks, siis las kapna või keegi palvetab sellest või vend, kes on juba Kristuses. Mm-hmm. Ja neile, kes võibolla mõtlevad minna lootuse külla või kaaluvad seda varianti, täna kuuldes võibolla esimest korda sellest, et mis on need esimesed sammud, mis nad tegema peaks, kus nad saavad üldse kontakti? No vangla sotsiaaltöötaja kontaktisiks ja neil on kõik materjalid olemas. Mm-hmm. Vend Allan Kroll kohe hea meelega annab nõuanded või näpanet. Mm-hmm. Kõige ligemad, kes on kaplanid, saavad kohe vahetud mm-hmm. vangiga kokku. Mm-hmm. Aga kui ma olen väljaspool vanglat ja lihtsalt oma eluga väga, väga keerulises kohas. Ma olen nõus ise, ma olen mitut mm-hmm. meest nõustanud oma koguduse ruumides, et mis seal on ja ma saan neile nagu visuaalselt nagu pilte näidata või rääkida, mis seal on, et see ei ole niisugune, mis on mingi stereotüüpne arvamus kellegi, et see on niisugune mingi, on tulnud erinevad igasugused arvamused, et sunnide laager või ma ei tea, mida iganes, mm-hmm. ei ole see nii. Mm-hmm. Ja kui väga vaja, siis saab teha ekskursiooni isegi, see on võimalik. Mm-hmm. Nii et ühesõnaga julgusta endaga ka ühendust võtma. Et muidugi, joomulikult, jah, meelega, jah, muidugi. Ma arvan, et siin lõpuosas me lihtsalt tahame tulla selle juurde, et palvetada. Mm, nii jah. Nagu ka sina palvetasid seal küll kongis olles, küll lootuse külla minnes. Et me usume, et palves on vägi, me teame seda, me oleme oma elude näitel seda näinud ja kogenud. Ja selles mõttes ma tahan lihtsalt alati, me siin meistri töökojas tuleme ikka selles töökojas, kus issand meie meister on meid võtnud, voolinud küll rasket asjade läbi ja anda see võimalus külalisele palvetada, õnnistada, aga lihtsalt ka eriliselt mõeldes neile täna, kes on sarnase looga, kes on väga keerulises kohas. Et lihtsalt Jüri, kus sa oleksid nii hea ja juhiks meid palvetus. Hea isa, kes sa oled taevas, pühitsud tulgu sinu nimi. Ja isa, ma täna selle privilege, kes olla siin stuudios ja selle võttetiimi eest ja kõikide töötajast ja selle maja eest, isa. Ja
ja valu nende meestest, kes mõtlevad ja kes on, kelle on südamed rasked ja nad jää, mida oma eluga teha, istan te näita neile, mida nad peaks tegema, et nad saaksid selle sädeme kuskilt, et nad peavad elu muutma, muidu ei juhtu midagi ilma isa ja panema kas või põlled maha, see ei ole üldse keeruline isa ja muuda neid mehi isa juba praegu, kes on, et see lootuse külas, et see on raske programm, aga kui sealt läbi minnes on elule palju paremaks. Ja õnnist igat meest ja igat venda, igat õde, kes seal on ja neid muidugi neid töötegijad ja vend Märti, kes praegu on Kanadas ja avamast uusi lootuse külas. Issa on aitäh sulle need inimestest ja aitäh on mõni kogudusest, kõikide kristlastest, vendade õdedest Eestimaal. Isa ka ma palun, et ka uskumatud saaksid armu ja tuleksid usule, isa, õnnista Eestimaad, palun. Ja seda sinu poja nimel. Aamen. Aamen, aamen. Suur tänu, Jüri, ja sulle. Ja. Lihtsalt sellest, et sa oled tulnud, avanud ja et lihtsalt nii selgelt on seda südame muutust näha. Ja näha seda, et issand on siin kätte saanud. Ja see läbi on need muutused tulnud ja sul on täna elu ja seda üli rohkesti. Aamen. Suur tänu sulle. Ja aitäh teilegi. Ja kallid vaatajad, kuulajad, ükskõik, kus te elus olete. Me kuuleme ja me näeme seda nende saadete läbi, mida me teeme ja nii nagu ka meie igatsus. Olla julgustuseks just teile, kes te olete kuulemas. Ja me usume ja me teame, et issandas on pääste. Ja see läbi me usume, et igal ühel on täiesti selgelt armuvõimalus tulla meeleparanduse juurde. Aga see igatsus peab olema nii nagu see Jüril oli. Ja see läbi elud saavad muudetud ja me lihtsalt soovime kõigile jõudu jaksu edasiseks ja järgmise korrani. Aitäh kuulamast vaatamast. Hea vaataja, nähtud saade on valminud TV7 ja Nõmme meeste hommiku meeskonna koostöös. Täname kõikide meeste poolt TV7 meeskonda. Me kõik soovime, et Jumala lood meeste eludes võiksid üha rohkem Eestimaal levida. Sul, hea vaataja, on ainulaadne võimalus anda oma panus TV7 missiooni, et Jumala lood võiksid päriselt jõuda igasse Eestimaa kodusse. TV7 töötab ainult tänu annetustele. Toeta TV7 tööd juba täna ekraanil olete võimaluste kaudu. Oleme tänulikud iga toetaja eest. Olge väga õnnistatud.